Mir gehn uf Berlin. This is the topic and the title for our next VIP Swiss German lesson on Monday evening. Mir gehn uf. Mir gehn uf Dütschland. We go to Germany. Ich möcht lieber uf Thun gah. I'd prefer to go to Thun. Denn gahn i mit dem Peter uf Berlin. Then I go with Peter. Where do you go? Gahsch du au uf Berlin? Do you also go to Berlin? Mir gehn uf Berlin is a surprise trip to Berlin, which triggers some conflict in a couple. See how our basic story goes on Monday 8 p.m. in our VIP Swiss German lesson or on Tuesday at 8 p.m. in our High German VIP lesson. Click the link below and find our homepages or maybe also the French mini lesson. I would be glad to meet you soon. Bye. Have a nice weekend.